Meeraq ima qiluttarpoq. Vov, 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 vov. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Haluu. Haluu. Tassa Issittormiuaqqat aallartippoq. Suli nasaqarpugut. Juulliliivimmat. Suli decembariuvoq. Suu. Ullut quliinnanngorput. Juulliararnissaanut. Tattarataa. Ilerinina. Ila. Uulari aamma aana qilanaarpoq. Aamma Sean. Ujuut. Ujuut. Imaluunniit Uulari. Imaassinnaavoq taanna takugipput ullumi ila. Ila. Taanna Sean. Sean. Sean the Sheep. Ale. Haluu. Aamma Kajuaq. Kajunio. Kajunio. Nå. Karsi takulaassavarput. Ja. Hello. Tarang. Oo, ilisarnaq. Tassa atuagaq. Una. Raatiukkut ullut tamaviisa atuffassissutigisarparput. Ammartagaralugu. Illit kikkulluma? Paarnaq. Paarnaq. Kaju. Kaju. Taakkuullusi ima? Ja. Ja. Ullumikkut 14, 14. Aana. Nissiaqqat anaanaata Telegram allattariaqarpaa. Susoqassuamita. Ila. Tusalaassavarput. Qaa. 14. december. Nissiaqqat anaanaata Telegram allattariaqarpaa. Nissiaqqat anaanaata nalunngilaa Telegrammissaq pingaaruteqartorujussuusoq, pingaaruteqarnerusorli nalunngisaa tassa qaarsilaarnissaq. Taamaattumik igaffimmut anillakkami kinguninngua eqquppai aggortorfissuaq ulikkaarlugu suaasat qaqortut qummuattarlu immiaaqqamik qaamasumik ulikkaartoq. Nissiaqqat nuannatileqaat, nerripput qaarsillarluinnarlutillu nerereeramillu nissaattaqattaarlutillu nillaaqqaalaarallarput. Taamaallunimi nissiaqqat ataataat Kullorujuk oqarpoq: Maanna qasuersaareeratta juullip inuanut allattariaqalerpunga. Nissiaraaqqat anaanannguanaa naak issakka, naak pappiliaatiga allaffissiaq, naak aqerluusara aamma naak ila ataatannguaraa illit tassa ileqqut, tamatigut naa taanna aamma naak alla sumiippa taakku? Ilumummi illit takuuk suli iniminniipput, ukiuni kingullerni hunnorujuni nikisinneqarnikuunngillat. Pikani ilisiviup qaavaniipput, nissiaqqat anaanaat tikertalaaq akivoq. Uiata Kullorujuk kiinaa aappaluttuinnanngorpoq. Asasannguara tikertalaajutinnguara illinnguaq pikkorik eqqaamallaqqissunnguugavit immaqaana uanga puigortalersimasunga. Tassami ukiut 99-iinnaat qaangiukkaluarput nissimaamut illortaannut kingullermik allakkamali. Kullorujuk eqqarsorpalulluni oqarpoq: Immaqaluunniimmiuna ukiut hunnorujungajaat qaangiussimasut. Kisiannili suli tappikaniissapput iniminni. Nissiaqqat anaanaat tikertalaaq sallaallilluni akivoq. Ilisiviullu qaavanut tikkuarluni. Qiterlerujuk, illit takinersaagavit issakka aqerluusara pappiliaatigalu qaalaakkit, nissiaqqat ataataat Kullorujuk oqarpoq. Taanna suliassanut tamakkununnga nukangasarnermut ajornaqaaq. Qiterlerujuup taserujussuarluni tigorusutai ilisiviup qaani iniminniittut nassaarai. Qujanaq nissiaraatinnguara, ataata kullorujuk oqarpoq issanilu atillugit. Taava assut eqqarsarpaseriarluni allattukassanngorpoq nipituumik atuaatigaluni. Asasara juullip inua. Qanorippit? Uagut ajunngilagut, aallartikkaluarpoq. Nissiaqqalli anaanaata unitsippaa. Ataatannguaraa, taama allassinnaanngilatit, uagut ajunngilagut. Ajorattaana juullip inua allaffiginiaripput, ilami ataata. Tassamiuna taama allaleraluartunga imannak: Asasara juullip inua. Qanorippit? Uagut ajorluinnarpugut, nissiaqqat ataataat misileeqqippoq. Aa, ilaa, juullip inua qanoq tupatsigissava atuaruniuk uagut ajorluinnartugut, immaqa ajortissooq. Nissiaqqat anaanaat ileqimisaartuutaa oqaqqippoq. Eqeqquararli ikiorseeriataarpoq. Immaqa imannak allakkuit, naak tamatta napparsimanngikkaluarluta ajorluinnarpugut pissutigalugu torullikasiit pisuullutik orpiliaqanngitsuuleratta. Ikiortigut juullip inua asasarput juullertinnagu orpiliassaqalerniassagatta. Nissiaqqat ataataat kullorujuk aamma nissiaqqat anaanaat tikertalaaq nuannaatsaqaat ernertillu tulluusimaarutigalugu isigalugu. Ilumorluinnaq taamaassaaq, ilumummi illit pikkori eqeqquaraq asasarput, nissiaqqat anaanaat oqarpoq. Nissiaqqat ataataat kullorujoq allalluni misileeqqinnialerpoq oqarlunilu: Maanna arriinnerulaartumik oqalugit oqaatsitit tamaasa ilanngunniassavakka. Asasara juullip inua qanoq ippit? Ajorpoq. Juullissamut orpiliassaqanngilaq, torullikasiit ajunngillat. Nissiaqqalli anaanaat tikertalaaq ileqimisaartorluni oqarpoq: Naamik, naamivik, illit pissanganermut paatsiveerusimaarpasippallaaqaatit. Uanga allallanga. Aamma kiap eqqarsaatigissagamigit torullikasiit ajunnginnersut. Nissiaqqat ataataat nikallorluinnarluni angaavoq: Aap, eqqarsalaarlungaana imaattoq oqaasissakkaakkua niaqqumi iluani kaaviinnalerami. Qaami illit allaannarit. Taava nissiaqqat anaanaata tikertalaap telegrammissaq allappaa eqeqquaqqap siunnersuutaa assileqqissaarlugu. Tassa, telegrammissaq maanna naammassivoq, atsiortut ilaqutariit nissiaqqakkut Itummakkormiut sanililu tamarmik, tikertalaaq oqarpoq nissiaqqallu allat tamaasa nuannaarluni qiviarlugit. Taava nissiaqqat ataataat kullorujuk issiavimminiit nikuippoq oqarlunilu: Maanna unnuttorujuuvoq, sininiartariaqalerpugut. Aqagu eqeqquaqqap kunullu telegrammi telegrammertarfimmut nassiukkiartussavaat. Ilissilu nissiaqqat sisamaallusi torullikasiit tiguarniarsarissavasi. Paasivisiuk? Nissiaqqat tamarmik ataatsikkut angaapput qasunermillu aatsaaqattaarlutik. Eqeqquaraq aamma assut qasuvoq. Ullut pissanganartorujussuarnik amerlaqisunik pisimasoqarfiuvoq. Innarsinnaanngilarli Kunuk oqaluttuuteqqaartinnagu. Qalianiit Kunuup sinittarfianut qaninnerpaakkut aqqartarfimmigut ammukarpoq, Kunuup qatanngutinilu sinittarfiannut. Taanna kisimi innareersimavoq angajulliit suli makitammata. Psst, eqeqquaraq ikkami quppaarannguakkut saasaarivoq mianersorluni. Kunuk, tusaasinnaavinga? Arlaleriarluni saasaareersoq aatsaat Kunuk iterpoq uisorersarlunilu. Tassanngaannarli eqeeriataarpoq. Eqeqquaraq, susoqartoruna? Kunungaa, juullip inua qanoq attaviginiassanerlutigu paasivarput, telegrammerfigissavarput. Illit anaanavit aqagu telegramminik nassiussiartoqqusinnaavaatit. Kunuk angerluni sikisaarpoq. Oqarnialersorli matu ammarpoq. Kunuk, kinaana oqaluukkit? Angajuata aperaa. Nissiaraq, Kunuk akivoq. Qungujullunilu innaqqippoq sininniassalluni. Oj. Ilaannavat? Assut. Ammartagaq. Pissanganaq taava susoqassanersoq. Ila. Illit Kaju takuiuk arlaannik? Nej, naak Kaju. Kaju. Takuuk bamsiutinik maanga qimassimava. Kajuaraq. Kajunio. Kajunio. Kajuaraq. Nå. Arlaannik sungassi. Ussi. Aneeratta. Oj. Ussuk. Qanoq? Imaappugut. Ui. Rutsipaanerlusi. Maani Nuummi. Ja, Qaqqami. Nå, sisoorlusi. Aa, sumaarlunga tiuleqalersimasoq maani. Ukiukkut. Ila eqqumiinngilaaraluarpara. Aa, sakku tiuleqarumaarpoq. Kisianni massakkut aputeqarami sumi tamaani sisooqattaarsinnaapput. Oj. Uagut Qaqqa takugatsigu sisoorta Kaju aneerluta. Kajulu aneerluta imaalluta sisoorta Kaju. Taava sisooqattaaratta. Kaju nilliava sisoorami? Imaappoq. Imaappoq, juhuu. Nipiki. Illit immaqa kisiat tusaasinnaasarni. Ii, imaappoq. Uaa. Ii. Takulaarusunna. Takussavarput. Qaa. Ja. Tappikunngassaagut. Jee. Kaju oqimaattorujoq. Woo! Woo! Ja! Aamma! Sakkaju. Aqqutaa malinnaatarisariaqarpasi savaruunarparput. Okay. Ja, aajuna ammut Kaja. Aajuna, aajuna, ila. Taanna sisorfigissallugu iluaruna. Nii. Ja, apuppugut. Aajuna. Juhuu. Wow. Ikivit. Okay. Pisarpat? Nej! Inngilipajuit, kusanat. Uumma usornartusi. Ii, nuanneq. Aamma illit sisooqattaarsinnaavutit. Ila. Ja. Aammami nuannertigisoq. Ueqqaama meeraallunga Aasianni. Qimmeqarfimmi. Takilaajusuttoriarmat qummukajaaq. Tassuuna aamma sisusarnikuuvugut. Aqqusinermik. Aqqusinikkut. Kisianni qujanartumik biileqarpiarneq ajorami. Soorunami sissuertarpugut biilinut. Kisianni nuannertoq aamma sisulluni. Taava oqarnikuusimammat liftimiittarnikuullutik. Ja. Tassa liftimiillunga nuannarisarpara, sisorarlunga. Imaattoqarluni sisoraaserluni ilaa. Ja. Taava ammut qummukarujorujorujorujussuariarluni ammut sisaarluni. Wow. Ilaannikkusukkaniuttarpugut. Kinamigooq apuuteqqaarn. Taava qulaaniit ammut sukkaniullusi. Taava oqarfigitinnikuuvugut taama sukkatigivallaaqqusaanngillat. Aap. Taava allakkoortarpugut. Allakkoorluta. Uanga aamma Aasianni Tipituutasiani. Tipituutasiani ammut aamma sisoortarnikuuvugut. Taava tinngillattarfiliornikuuvugut meeraalluta. Angisoorujuunngitsoq mikisuara imaalilaaginnartartoq. Kisianni tinngallalluni tassa nuannersuartoq. Jee, uagut aamma tinngallattarnikuuvugut. Una misilissavarput tinngallattarfiliortarami liftimi. Taava qaami siullermik mikisuarannguamik tinngallalaarluta tulliani immaqa suli qummukaqqilaariarluta. Taava tinngallannerulaartarluta. Oj. Kiisa tinngallarujussuartalerluta. Nuannerpasi. Ja, nuanneq. Usi imaattukkunuku. Paatsiveerukuluarpumma. Ja. Ujuut uularilluunersoq. Taakku timmiarinnguit takulaassavagut. Ila. Uularikkut. Goddag, tikilluaritsi, suna paaserusuppiuk? Ullumi graffiti oqaluttuarissagakku sukkasoorujussuarmik ingerlagassuugut. Ujummik ateqarpunga, Ingal eqaappasilaartoq taannaavoq Uularimi atilik. Qujanaq. Eqaatsoq qanormita isumaqartikkakku iluaqpappallaanngitsutut uanga pasivara. Taakani eqqarsaatigerujoorniaruk, Uularik. Taava graffiti sunaanersoq uanga oqaluttuarinnassavara. Torrak, graffiti takisoorujorujorujussuuvoq. Amerlanertigut igalaavararparparparpar. Amerlasuut. Timmiapalaarpassuarnillu isaavigineqakulalluni. Taamaattumik graffiti piikkugivallaanngilara. Massa tassa, ullumi tassa. Ilumoortumik suli naammassinngilluinnarpugut oqaluttuat kukkulluinnarmat kukkunerit iluarsilaassavara. Meerannguillu tamaavimmik graffitimik paasitillugit. Qajuusat tigoriarlugit. Taava manniit sisamat. Sioraasallu. Seqaluttuamma. Tamaasa aalateriarlugit. Iffiorfiup ilisivianut. Tamaat kueriarlugu iffiorfimmut kissartupilussuarmut ikkutissaaq. Immaqa taava minutsit 10 iffioriarlugu naammassigunik tassa graffiti. Eqeersimaaraluarpit, graffitiunngivippoq, utoqqatserpunga kusanaatsumik oqaraluarpunga. Inuit maluginikuuigit. Taakku takisuunik taasannguatsiarpaataliit, aap taleqartarput. Taliisa ataatungaanni naggussat nalaanni savimineerartaqartartut. Tassanilu takussaasarput soorlu kiinaasaaqqat angisuut. Taakkulu qeqqani tikkuartuuteqartarlutik kaaverujoortartut. Ilaa. Kammak tassa taakku taaneqartarput graffiti. Ujuupajuk isumaqatigaakkit 110 procentimik tassamiuna graffiti. Qujanaqi Uularik, qujanaqi. Ilumuunngilluinnarpusi, graffiti tassaavoq qalipaatinik tussinilluunniit iikkamut allattuineq. Ujuut ilimanaq ilumoortoq. Qaa, Ujuut illarunnaarama massakkut. Illarunnaarnissaq pilerpoq. Nå. Taava ullumikkut bye. Sunaagami taanna? Takuasi. Sunama graffiti? Ja. Graffiti takunikuuinnga illoqarfimmi. Aamma Nuussuarmi. Ila sanasoqarnikuugami. Kikkuuppama assigiinngitsuupput ila kalaallit. Ja. Taamatut titartaanikut. Pikkoreqarput. Iigarujussuarmi imaattarput. Soorlu takunikuuara tassa panda. Ja. Katersortarfiup tunuani Nuummi. Aa, uffami. Ja. Ila. Tusarnaartoq. Torrattorujuullu. Ila. Uumasunut aamma nuannarisara panda. Immaqa imaattarpoq. Qanormaa sananikuuvugut? Qanormaa Kajulu ila. Remoulade. Ajugaanerpaavoq. Ja. Marmelademik mamarnerpaavoq. Taamatumma. Remouladegooq mamarnerpaavoq. Marmelademik ajugaanerpaavoq. Kajuliaasi ila. Kaju. Marmelademik ajugaanerpaasaq. Ii. Naava suli usorukkaluaqaanga sisorariarsimasusi Kajulu. Ja. Imaluunniit sisoorsimasusi. Ja, tulliani ilaaniarina qaquguussagaluarnerpa. Ila. Ila. Immaqa aamma taava tusaassagaluarpakka Kaju. Kajuliaasi. No. Immaqa meeqqat aamma sisoqattaartarput. Ila. Ila. Taava eqqaamassavarsi sissuertassuusi sisooraangassi. Ila. Sukkavallaarussi aamma annertoqarsinnaagami. Au, au. Kisianni ullumi angumerisinnaassaaq. Aa, ja. Ajunngilaq, takoqqikkumaarpugut meeqqat. Ila. Ajunngissuusi. Imaattoruna usioqqaanngitsooriga. Meeraalluta uagut aamma soorlu tingallattarfiliorsimaagatta. Uanga uniulaartoornikuugakku meeraallunga. Taava imatut tingallunga kuuppaqatsiusanillunga imaalillunga. Taamaattumik aamma eqqortingallanniarussi. Sukkavallaarasi taavalu sinaatinngornasi. Qujanartumik eqqaanngiga ilaa taanna. Ja. Imaallaat. Paisuumeq. Meeqqat. Tamassi. Takoqqissuugut. Bye. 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 Bye.